Breis is trocha blian an ó bhí Rogha Éireann Lavey go mór a réime nar bhd a craobh na hÉireann siar sa blian 1991. Agus níl craobh club an Ceannais Buaicphointí an 1993, an bblion céanna go bhuaigh an Ceannais craobh na hÉireann. Ní gádal go fada siar dí ré ógar Sleacht Néil, má sé craobh Peile as gá craobh club hristeigh an glub Peile sa máíochta ó chas an chéad seo, ach é sin ráta níor craobh an Ceannais Buaicphointí ó fethe. Ciúcha arna bheachsna bauthí le cheanna sin mbliana. Bhí Colin na Martin agus David McCaig san áing bheag don bhauta ceathair cheanna seo. Néill go leor spáis is ar a tíomh eile agus Henry sásta gol é hían ciniú cróga. Fún Sleacht Néill go mbeidh trúr hart timpeall air agus McGill Buaicphointí seolta is teach agus anscór nig Dearú le ghlac sé fada go leor ach fuairtí chun scríbe amach go Dearú. Ach Sammy Bradley inis. Súnta Colin go bhfuil James McGurk ag leanúint Sammy Bradley gaci an áit a héan sé so tá sé aitheanta ag Lavey gur dáin seir é. Gan de deanta an sin ag McGuigan teis fan cool agus é saoit sin nó dehan sa cool go Dearú an sin agus sílam gur cahalm íon ana bhíonna chur láb leis go Dearú an léthóid is deachagan insignéir ach an ruthúir a rinn sin McGuigan an seo rinne difer ar fad agus sin Classiach den Skyhin sin. Creaicne a cínta ag a cehalmíon nach croí ag a Shane McCaig agus luamar an cosiaachta ag an bhar sin níos luas le seo. Tónar a gurí an ruthúir sin Lúbú hart. Michael Darney gurí súil géir a chuine léir. Agus mar Holland deanta go mbeidh ag an an pás a chur amach sin agus mar luam muid rís Henry brisí fríd Henry agus thar an trasán an sin agus Commerceage co-immert den Sky agus na réna teach fríd ag an amceart. Luú an co-immert an sin agus bhí rís an fáis an Rory McGill lárnaínig a Kieran Hendry ag brisú tríd. Tá le deanú ag fit Bradley in San Corneal. Deanta go mbeidh an tatsaí mór a rúgó machas a bhela. James McGurk a rééis don. Deanta go fearháid. An íon McGill a thuirte teach ar cuasaí agus sin coolí den Sky a rééis tá Lavey ag aitil an seo. Is going to dinne teach má ón tóca sin sa Corneal den chuide smó. Deis agus deanta go fearháid an sealamh a Corneal agus é carthas deach agus sin anscór an sin a rééis eile. Kick him out, Kyle Sleacht Néill or Lavey shop. McGuigan, Jesh cool. Watch us in anga. Cool gallant is Jack Corneal. Ig McGuigan agus well. And then you can't watch out go Dearú. Okay, chat on man cook if he janta on kick him off. Yeah, very molu kill no boy and shin just Kier Cushion counting Girocky Lava Fionn McEldowney. Me and I agus Sammy Bradley kind of so gear Ernonsi Shaw chat this Jaho Rammer Holland ag chanta go mbeidh co-immert den Sky. Cool fáte ag Dearú an sin agus Rory McGill a bhí an Dearú chuir leis an ruthúir sin an tosaí luamuid go scóir í agus Ceannais mar scóir ag Dearú. Yeah, agus luamar an bheirt seo lárna park go luas lecin seo agus aragur an co-immert an bheirt acu an sin Rory McGill leis an ruthúir agus an jacaigh thar a chéile córic ach aragur an sin Spás fáscailte istí as cóna chuil rééis eile acu. Agus Rogers ag fanad agus an sin Patsy Bradley, Pádraig Castí an mí ach idir an dálinn Ernonsi an seo a sé Castí, teach is teach. Castí leis líreach teach an chuir sé Castí é cealliú agus go tuigeanach méo in dhé críoch mar sin is teach an anga hegasan. Cadé mar ragra, cadé mar cruach, mar cadfín a cuscéim a conal. Sílim se gur baríocht an sin agus bhrála Barry Castí sin eáil a ríis. Imothuairm sin níos mónach Cearacín agus seans go mééis sin cinúnach. Well, cool eile an de Lavey iad a gearú sin cosins den Skyhin sin deanta é cahalmíana. Cadé mar gramúrin sin agus seans go sin cinúnach an disciplína léir sé gan an chalí sé géala chomá. Agus an gan ruthúir an eisiigh teach fríd agus iad a glúiseach as róirta ag teachtamá ag gurí ré a thuirt agus sílam gur a míon ein ríise táin agus é aon tíhalhú dhéanú suas na parca fagan sé an sin síirse agus spáis an sin de sí McGuigan. Éanta ar fad ach a rééis eile maithata tóca de cahalmíana. Cead bhhaim se le gal an seo ar an óan bheith tónar a géirí Rodríoch dúlaíanú mas féidir leis Michael Darney a géirí é a stopú agus tónar an isis agus seolta is deathaige agus Buaicphointí ón cos ag ná tónar bhí sin de dhí Mark McGurk an isis tónar an rééis eile chun máil
Toner ag smuite for a tíh an way Cluiche na Broige an úsa jega Buaicphointí ag Toner galanta agus Harla trasna agus cretin sé hí an go fáil go galore ama aige. Agus tá agus a ríis an críoch atá ag an Néil Toner don Cluiche seo cad é mar críoch le Cluiche na Broige. Ó báil muon sin Shealah ain't the táhachta áid Rogers on fáite aige den darna thuair. Teanta go fear bhaid ag Rogers agus spás inis agus ó Dhoire ag gonsaí na chúlann seo. Ó Dhoire Beidir Néil wins the hoch Néil agus éad churas Johansson hata. Nuair atá an far ag teastáil in Amman Gatar seasanse suas as ceanara machchas amach éon far seo agus béis ag torú ag toirt ceanarach dá chuid club agus éad ag dul ré go dtí clic a leachcheannas gura I gceann caiige se. Bhí beidir cúig bliain sin agus níor mór daoine seach fríd an sin hanig cinnal grúpa mór ag an amháin, so tugam mo sinne cultúr funny ach ní hiaglaat cinnal Jeremy an ar cécha táhata is tan na seanlads níl sé that trocha, but as na lads ní sinne le tá sios an écréh chun dé an bhaint agus mar dúirs mé bhíon ceistir beagad ná ag lethama sé dínta mai ag soccer an síos agus tá sé dínta éfasta ag chur plan a bheith le go amata darna lá. Our work ethic the second half was really good. If we could just now if we could keep that work rate up and we could get that shooting the fishes up a wee bit higher, we'd be in a good place. But look, we've a lot of work to do for the next 2 weeks, but we're just delighted we're in the semi-final and we knew Lavey was going to throw everything at us, and it was a typical championship game. You get nothing easy and we're just delighted we came out on the right side.